Tikulandireni mu programu ya Tikudziweni pano pa Times ine dzina langa ndi Alik Ponje. Mu programu ya Tikudziweni timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana kuti tidziwe zambiri za moyo wawo. Timakhala tikucheza ndi oyimba, osewera mpira, amalonda, andale, azitsuzo ndi ena otero kuti tikadziwa zimene akuchita tikhoza kuphunzirapo ziwiri kapena zitatu. Ndipo lero tikhala tikudziwana ndi woyimba nyimbo zauzimu Phalyce Mang'anda. Takhala ni pompo. Tikulandireni mu program imeneyi pano pa Times. Zikomo kwambiri. Dzinalo ndi lomwelo. Mungu ene ngoyika daughter of Zion mayambiliroko. Iya dzina. Dzina lomwelo. Dzina la pa Phalyce Mang'anda. Maliki. Maliki ndi landani. Maliki ndi bambo anga. Mang'anda amunanga. Oho. Ndithudi. Muli ndi urapo obviously muli pa banja. Inde. Muli ndi ana angati? Ine ndi ana awiri. Wamamuna ndi wamkazi. Ndithu. Daughter of Zion linachokera pati? Daughter of Zion ndi vumbulutso lomwe linangondibwerera ineyo. Kuti ndiyike kumayambiriro kwa dzina langa kutengeranso ndi utumiki umene ndimachita. Woyimbawo. Munabadwa kuti chaka chanji mwakula motani? Okay, chabwino ineyo ndinabadwira ku plant ya kunkuno. Makolo anga anachokera ku Nsanje. Ndabadwira ku plant ya kuno kuchimwankhunda uko. Okay. Pamalo pamene panali pamene amakhala Lady Grace. Grace. Ndinabadwira pamenepo. Koma makolo akhala ndithu akuzungulira mchimwankhunda mudziwa nyumba zikakhala za rent. Kukula ndakulira kuchirobwe. School yanga ndapanga pa Naocha Primary School. Maliza primary yonse. Secondary school napita Sochihiru Secondary School. Kuimba munayamba liti? Ineyo kuimba namba ndili wang'ono. Oho, mwina zaka zingati? Ndimanena kuti namba kuimba ndi zaka 6. Okay. Chifukwa chonena kuti banja la kwathu linali banja la Chikristu. Nditakula moyo wa Chikristu. Ndeti mapita ku Sunday school. Kumene kuja ndi kumene tinayambira kuimba. Ndithudi. Kuimba tsono kweni kodi school mwati munathera pati? Munakhanga ni mwadula panjiratu pena pa. Okay, chabwino school napita ku secondary school Sochihiru. Kumene kumene napanga maphunziro anga secondary. Kenaka napanga za uphunzitsi. Okay. Ndikunena pano ndine mphunzitsi. Okay. Ndithu. Zenizeni za kuchani ku TTC? Yes. Okay. Certified ndithu. Simukhulupirira. Ndesi mumaphunzitsa? Ndimaphunzitsa. Oh, kuti kumene. Komano kuti amulake I'm owning my own school. Oh, wow, kuti kumene. Uchimwankhunda. Ndithu. Ya primary? Okay, yeah, chabwino. Ndiye kuimba mwati munayamba liti? Kuimba namba ndili wang'ono. Amini kuimba kuti mwayambano. Ngati Phalyce. Yes, ngati Phalyce kuti mwayamba kuimba kumati kuonekera kugulu. Chabwino. Ineyo chimbale changa choyamba ndinajambula 2002. Pakanthawi. Ndikalekale. Inonso ndino wachikulira. Inonso ndiwakali si mwana. Eti? Ndadyerera. Kumayamika. Anthu ena amafuna ziri yayi. Of course masiku ano azimayi mukumakonda okalamba wafuna. Of course zinazo yende kuti kumamvabe strong. Kumabe munthu ngati uli ndi mphamvu wakalamba di wafuna. Komanso kumavomereza adi kuti ayi mulunguso wandisunga tizaka ndithu tilipo. Koma nde mwakamba kuti chimbale choyamba 2002. Chinali chani chimenecho? Mutu wake ndindawomboledwa. Imene munali nyimbo ngati lemekeza Yehova. Komanso ndidzalandira korona. Ndi nyimbo zimene zinachita bwino pa chimbali chimenechi. Kondwani pamene tikucheza ndikupera kuti uziponyapo nyimbo mwapo ndi apo zinazo zimene tili nazo. Nde kuyamba zinayenda bwanji chimbali choyambacho? Chimbale choyamba chinachita bwino kwambiri. Okay. Ndanena kale. Andine sindinkadziwa kuti ukajambula nyimbo
anthu amafuna kugule ma CD nimangona ngati basuka jambula nyimbo zija anthu adzingomvera koma chinachita bwino kwambiri. Okay. Ndithu nthawi imene inali yoti kugula anthu akugula bwinobwino ma CD ka matepi. Nthawi imene kunali matepi ni ma CD koma ndinachita kuyitanidwa ndi mwenye ujojisa yes kuti tabwesa ni makopezi mwakuti pamene anthu ena amati akapanga zimakhala zovuta kuti achivomereze chimbali chako akugule ene napitisa makopezi ma CD aya anthu anagula. Ndithu zakhala zikuyenda bwanji kuchoka nthawi imeneyo kudzafika pano mukuyimbabe tingane kuti ndiye kuti zaka 20 zakhala zikuyenda bwanji? Ndinganati zakhala zikuyenda bwino ngakhale mavuto samalephera koma musically ineyo zakhala zikuyenda bwino. Ndikunena chonchi chifukwa choti chimbale chilichonse chimene ndimatulutsa chimapezeka kuti chikuchita bwino mpaka na lero. Ndithu ndingane kuti yayi Mulungu amandikhalira wabwino. Ndithu kuchokera mu 2002 kudzafika lero mwatulutsa nyimbo zingati? Nyimbo kapena zimbale? Tinene okay zimbale then nyimbo. Okay. Kuchokera mchaka chimene chichi ineyo sofa ndi zimbale 5. Nyimbo zingati? Nyimbo zambiri. Zimakhala kuti mwina chimbale chimodzi on average ndimayika mo 12 mwina mo 10 mwina zimapitirira 12. Ndithu nyimbo imene inuyo olomweni wake mmati mukamayiona kuti idatchuka kwambiri ndi yanji? Zilipo zambiri. Imodzi ndifuna imodzi. Okay. Lemekeza Yehova. ndifuna imeneyo muyipange pang'ono nangasi anthu tikuti ndi Phalyce Mang'anda khozo mwana ngati yayi mwina tikunama tangotenga ina yake pena pake muyimba at least pang'ono verse imodzi pang'ono. Ndona ngati mawu ndiona ngati akuthawa munayimbaso. Mawu andikukhala kwake kwambiri nyimbozo zilipo ziwiri koma ndinene kuti kuchokera pa zimbale zimene zinapita zambuyozo zimene inachita bwino then chimbale chinaso nyimbo imene inachita bwino then ngoyimba ti madutso tapangani zimenezo ndithu ndiyimba ya lemekeza Yehova. Lemekeza Yehova moyo wanga ndizoseza mkati mwanga zimulemekeze imene inachitanso bwino kwambiri mpaka pano ndimayamika kumwamba. Ndi nyimbo imene imatsitsimusa kwambiri miyoyo ya anthu matchalichi ndi maministry osiyanasiyana. Ndi pali ina imene ikuvutanso kwambiri auzazienda ndiwamenyera nkhondo imene ayi nzamphamvu ndithu. mawaja ndimanoti ukhangata kuthatha ukhangati kuyankhula anthu oyimba pena amabizuti kuyankhula munthu akamayankhula umakhangati kuti akusisitika koma akafikano kuimba ayi taona ndithu mawu akutuluka bwinobwino. Nzamphamvu Mulungu anayika chinsinsi anakupatsani di luso lapadera loti mwina tidzakhalanso nale nafe kutsogoloko. Kuimba kwanu munanena kuti ayi zakhala zikuyenda bwino koma ndikukhulupirira kuti pakhalabe mavuto ena oti moyo ndi moyo umadzakhala kuti munthu nali ndi china chake choti ukwaniritse kapena uchite sichinatheke zophinja zake zakhala zili zotani? Ineyo musically zophinja ndi zosayamba ngakhale chipambanonso chilipo. Mukudziwa inu munthu ukakhala kuti ukuyimba nyimbo zauzimu noti zauzimu zokha koma tinene kuti ukutulutsa nyimbo kujambula nyimbo zimafuna ndalama. Ndi chinthu chokakhala kuti ukupanga wekha kapena mulipo anthu owerengeka amene mukuthandizana zimakhalabe zovuta kuti upeze ndalama lero kuti ukalowe ku studio nyimbo yokha ija imodzi ituluke imveke bwino imafuna zambiri. Ndiye ndalama yake ya lero ndi mavuto ndithu. Promotion iso kuti nyimbo zija zidziwike komanso kuti ufikepo kuti nyimbo jawamba kugulitsa pamayeneranso kuti ukhalenso ni ndalama ndithu. Ineyo ndingane kuti kwambiri zimene zakhala zikutivuta ni nkhani ya ndalama koma tinene moona mtima Mulungu amakhala mbali yathu. Zimafikapo tizafika povuta koma Ambuye amayikabe njira zimatheka ndithu. Panopa sofa muli pati? Ineyo panopa ndinene kuti zimbale zanga zatsopano natusa 2020 koma zikuchita bwino kwambiri
pano pa 15 October pa Mother's Day ndinaganiza kuti zimbali zimenezi ndizikhazikitse zilipo ziwiri. Okay. Hymns and worship komanso pali ina imene kuti Yesu ni nkhani zina. Ndiye ndizakhazikitsa zimbali zimenezi ziwiri ndi DVD yake. Okay. Mumene muli nyimbo ijatu kuti holy ndithu. Ndofuna tibwerere kumbuyo pang'ono ku nkhani ya mayimbidwe ena amati zukhangati kumalawi kuno timativuta kwambiri nchoti tipange adapt ku zinthu zatsopano nga technology. Pano pamutati muone nyimbo zambiri ndinachezapo ndena ake oyimba akunja atabwera kuno ku Malawi kuti kodi kwanuko nkhani ya piracy mmatani nayo. Ndamanena kuti in fact ifeyo tinaipanga accept kuti it's a reality yoti ili pakati pathu. So instead of kuti mwina kulimbana nazo kwambiri tinayilola kuti zizichitika anthu azipanga kumene cholinga nyimbo zifalikire zitchuke kuti tikamakhala ndi mashow anthu azikhala kuzidziwa nyimbo zathu. Koma kumalawi kuno ndikamba izefoti oyimba mbiri mmadandaulabe nkhani ya piracy kuti piracy imeneyo zetu zakhala zikusintha osayigwiritsa ntchito positively bwanji. Okay, ine ndikuyankheni motere. Of course ndizopweteka chifukwa zimadzawawa kumayambiriro. Yes. Nyimbo zijawangotulutsa kumene zapezeka kuti zafalikira iwe palibe chimene wapindulapo. Sitikutanthauza kuti ndikamajambula makamaka ife ya gospel kuti mwina tikhoza kupindula kwambiri. Target yathu kwambiri imene ndifotokozereza ineyo. Target yanga ndimafuna kuti anthu aja akamvera nyimbo zija apulumutsidwe. Okay. Edi ndeno zikamachitika chonchija komabe umene upezeke nakakeko kuti nanga sipafunikaso video pafunikaso promotion ndi umadanda kuti yafulumira nsanga kutera anthu angotenga zaulere komabe mukupita kwa nthawi titazindikira tinaonanso kuti piracy ikutithandiza ikuthandiza munjira yotani anthu aja akatenga nyimbo zija ngati imene afotokozera anzathu akunja zimachita so bwino zimafikira anthu aja ngakhale zimafikira munjira yopweteka koma ndi njira yabwino ndithu. Ubale wanu ndi malemu Grace Chinga unali otani? Nthawi inake kodi munkayimba limodzi kapena mmangu kuti mukamayimba mmayendera limodzi? Ineyo ndi Grace Chinga tikafulana timapezeka ndife achibale. Intermarriages kwathu ndi kwawo anthu akwatirana kwambiri. Okay. Apezeka kuti cousin wanga akwatirana ndi mwana wa mayi ang'ono choncho. Komanso apart from that ine ndili ndi zaka 6 7 nzanga yali ndi zaka 6. Nde chalichi chimodzi so kuyamba Sunday school limodzi komanso nthawi yomwe timayamba kuyimba tinayambiraso limodzi. Kwaya imodzi kukula kusewera chilichonse timapangira limodzi. Chimeneno chinatisiyanitsa nchakuti ine ndakwatiwa ndakalowa mpingo wina nzanga watsala kuti komwe kuja koma ndithu mtsitsi wathu ndi umodzi. Mumapangaso zoyimba pena pamodzi? Ndingane kuti kwaya imene tayimba limodzi tayambira limodzi ndi imodzi. Titakula mwina 13 14 years mapezeka kuti ine ndikuti tsiku lina ndiyambitsa ine nyimbo nzanga ayambitsaso kwaya imodzi yomweyo. Napezekaso kuti nzanga ndi kwaya mistress ine vice timagwirira ntchito hand in hand. Beyond that kuti nonse mwayamba kuimba mukutulutsa nyimbo ma album mapanga mashow limodzi? Yes. Okay. Timapanga mashow limodzi. One kuti nzanga anatsogola pakupanga maabamu ake ineyo mukhoza kuona kuti 2002 nzanga anayamba cha ma 90s ndebe anali patsogolo kwambiri akakhala ali ndi show kaya kukaimba kuna ukakayama nditana ndikupita kwakuti kuti nawenso kaimbe mwina anthu akutani akudziwe ndithudi. Muli mu komiti ya oyimba kodi ndi ya ku chigawo chakuno kumwera? Chigawo chakumwera. Ngati ndani? Ndi ngati secretary wa committee. Oyimba ndi enanso aluso mwina at least oyimba mmakhala kuti ndinu oyanjana mmapanga zinthu limodzi koma pena mmatha kusemphanabe. Zikhozokhala mwina nkhani za utsogoleri ayino mbuyo mupena mapeza kuti utsogoleri pena mwina ena sagwirizana nawo koma nkhani ya kwambiri ya welfare I think ndi nkhani imodzi imene anthu aluso akuyikamba kuti khangati welfare imavuta kuno ku Malawi kuti
umve azitsuzo umve kandi amafilmu naonanso posayidwa apa ena mathamanga kuti mwina apange petition boma kuti arts council ziyambe kuyenda koma kwa inuyo oyimba zinthu zili bwanji? Kumbali ya ife oyimba ngati oyimba tokha titenge boma tike pambali koma ngati tokha oyimba timayesera kuthandizana ngakhale sitimafikira mmene zimayenera kukhalira chimakulepheretsani njani ukuziwa tikakamba za welfare ndikuti tikuyenera tiyang'ane munthu umoyo wake makamaka kaya wadwala sungathe kupanga miti zonse zimene ngati bungwe kuti mpange miti chimene munthu uja zonse akufuna koma pang'ono pokha timatani timachita kaya munthu uja watisiya ngati wayimba timayeserabe kupanga ndithu. Kuli nkhani inanso imene imatuluka tikamakamba za makamaka oyimbano imeneyo ndiyo yokhudza kwambiri oyimba kuti zimapezeka kuti oyimba akakhala kuti ndochokera kunja. I think chinanso chimene akulimbikira kuti ukhale ma guidelines malamulo bwinobwino council bwinobwino ndiyo takamakhoza kubwera oyimba ochokera kunja amapatsidwa ndalama zambiri pamene waku Malawi mapezeka kupatsidwa ndalama zochi apart from kuti zinazo chabwino inde ma flight kaya malogona koma zolipira kuti performance fee zimachitika zimenezo kwambiri ndipo ili ngati blows kwa anthu aluso makamaka ngati anthu oyimba eti chifukwa ine nimaona ngati kuno ku Malawi aini yake ndi ifeyo bweziso akumatikweza amwita anoyimba telekeze ngati atenga salusi yasiyacha apatse ndalama zoyenerera mmeneso alili ngati mwini wake wa dziko nthawi zambiri dziko limadziwika ifeyo anthu aluso ndi amene timayika pa mapu dziko mukhoza kuona anthu aku Nigeria oyimba ku Nigeria aja anthu ambiri akangotulusa nyimbo zija amazithamangira ena amayamba kuidziwa dziko lija chifukwa cha oyimba ndi oyimba anene akuti amuyike ndithu pena pake ngati aitana akunja ndi akuno apange chimodzimodzi. Yes. Koma tsono ndezi mavuta bati ndikunena izifwa pena zimapezeka kuti amene akukonza zinthu zimezo mwina ndi oyimba amene inuyo simmapanga bwanji kuti tilandire zofanana foti ukayang'ana kuti mwina Malawi akayimba kwina sikuti kumeneko iye akalandira zochuluka kuposa kumeneko tsono oyimba ngati mwapanga organize bwanji mapeza kuti akunja mukuwapatsa zochuluka zimatengera kumvana so kutanthauza kuti olotati ena amachivomereza eti ndi nyengo zimene munthu akutani akudutsa kufuna kuti alandire asamisi komano ena akamva kuti munthu uja wapatsidwa mwakuti ndi amene amadzuka unoti this is not fair munayenera kubalance komano ena aso simatengera ini akapanga organize show iji akuchimva bwanji kuti kodi Malawins athu timpase motani koma it's a high time anayenera anthu adziwe kuti tikuyenera kubalance uyu akudzayimba uyu sakudzayimba. Yes. Mwakamba kuti muli ndi school komanso mumachitaso ndi kuti zoyimba of course kuti muli ndani worshiper worshiper koma ndotwa zoti ndi luso lililonse limene Mulungu akupatsa amati munthu uzipindula nalo inde kufalitsa uthenga koma umafunika upindule zoyimbazi mmaziona kuti kwa inuyo usatengera ena nzopindulitsa kuti zimapanga bwinobwino kuti moyo kumayenda facha zoyimba apart from kuti pakati pakunali covid I know covid anakhudza zinthu zambiri koma without covid ndizoti munthu kukhala ndithu kumatandi neoyimba ku Malawi zinthu kumayenda. Yes. Music is an industry. Okay. Maniva imabweresa chakudya pa table yako ineyo ngati Phalyce choyambirira ndinasankha kukhala wa gospel chifukwa chokuti ndine born again ndi gospel yanga ndinaitenga kuti ipindule pa zinthu ziwiri koma choyambirira ndinayamba ndathanga kayo mfumu wa Mulungu kuti zinazo zinditsatire chifukwa choti ndine born again sindimayang'anira kuti kodi nyengo ikuyenda bwanji anthu ena amatha kundiyitana kukayimba kumene kuja sindimawachaja lese ngati machechi sindichaja ndauza kuti muli monse momwe mungakwanitsire koma Mulungu amachita yekha kumene kuja kapeza kuti ndalama imene ndikupatsidwa si imenenso ndimatani
ndimayembekeza munapeza kuti mumakonzekera kuti muna ngati nkuchaja ndi 10,000 20,000 mapezeka tiwalandira ku 50,000 ndio manena kuti ziko mambuye ndinayamba ndathanga ufumu wanu zabwino zatani zanditsatira ndikuti that 50,000 ndikuyenera kuti ine ndione kuti utumiki wanga upite patsogolo ndigawe ndikufunika ndikajambule video inayi kachibisi nanga kalephereretu ayi nyimbo zanu mmazitenga kuti ine nyimbo ndimapanga zina ndimalota zikati wagona ungoona ngati ungolota ngati uli kumsonkhano mekuja basi uli mgula oyimba kuimba nyimbo ndimamuyamika Mulungu kuti nyimbo ija kangondibwerera ndikalota ndikadzidzimuka amapezeka tikaujeni kachaka kupanga beringi mmoyo mwanga then ndimayipanga rekodi komanso zina ndimapanga kuyang'ana ndi nyengo imene tikutani tikudutsa ndimachita zoti apa dziko likuyenda chonchi ndatumikira anthu wa munjira iyi ndithudi inuyo mukamakhala woyimba amene ndikudziwa kuti funso lili anthu ambiri amafuna azikhala ngati akulithawathawa mukakhala woyimba ku Malawi kuno ndi kunja amene madzati of course ambiri Mulungu anapasa luso koma akuluwa nawonso ali ndi luso lapadera loti inenso ndimayamika ndi ndani tiyambe ku Malawi kuno ndinena in general osati njeno anthu ambirimbiri ndifuna mmodzi enawo akukhululukirani akamaonera kuti ayisana nditchule tikakhala koma ndifuna mmodzi enawo yes mwina koma akuyenda kukhala mmodzi okay akhoza kukhota ali 10 koma pa 10 ipo mungotchulapo mmodzi koma beri ndivuta bwanji chifukwa ndikayang'anira mu nyengo ino anthu akuyimba kwambiritu ngati ineyo daughter of Zion ndikati kuti munthu uyu akuyimba bwino ndimayang'ana content ya nyimbo yake zimene ikukamba ndi mmene wayipangira maturity ya nyimbo ndimanena kuti munthu uyu akuyimba ngati ndani alipo ambiri okay ngati ndani ambiri Kumalawi kuno okay ndisanene mobisa ndi Kumalawi kuno kwambiri ineyo ndimamutsatira kwambiri late Grace Chinga okay the way amapangira nyimbo zake compose komanso mene amayimbira china chilichonse chimatanthauza ndi nyimbo imene akuyipereka kudziko okay nde amandipanga impress kwambiri ndithudi kunja kundali kwambiri kunja mukhozo chula nanga si muna sangadzi wenso ayi koma ndinene kuti alipo ambiri makamaka awo amene akumayimba nyimbo zolambira ku Nigeria sonako kwatsogola kwambiri ni nyimbo zolambira ine ndimakonda kwambiri nyimbo zolambira ndafunsanso za kunja fati pali chinanso chimene anthu amanena kuti ku Malawi kuno tikutaya mwina chikhalidwe chathu mu nyimbo ndikamati chikhalidwe ndikutanthauza kuti tili ndi zamba zathu za ku Malawi konkuno ambiri pano patu pamene mwatchulatu kopera ku Nigeria aliyense akufuna ayimbe ngati wa ku Nigeria kapena ku US zona zimenezo of course zilipo zikutheka komano ine ndimaona ngati ndizabwino ku Nigeria amaya achotchuka kwambiri manda alipo ambiri palena ake utchuka nachambwa maviri Agatha ambiri akuti amafuna ayimbe ngati Agatha akakhoti ndazimayi akakhoti ndazibambo kamafuna afanane ndi ndani chimavuta njani kuti tipangiza chimalawi okay ine ndinene zoona Kumalawi kwathu kuno za music mbuyo muzaka zoyambirirazo tinali ndi anthu oyimba ochepa tikanena za makwaya kunali Katawa Come to Jesus ndi tingane kuti chani Muhango Salvation tikanena oyimba ena ndi enawa analiko ndithu koma sanali ambiri ngati mene afikira lerolo mu nthawi yakaleyo anthu amenewo amakhala ngati ni mamenta athu okay kunali Holy Cross kunja eti nyimbo zimene zija zimati zikamayimbidwa ine ndinene mona mtima katembenuza zako nyimbo za Holy Cross manimva osati kukopera kuyikopera nyimbo ija osati kuitenga mene akunenera ini yakewo koma kungotenga chuni chawo chija ife ndikuyikamo chichewa chathucho okay ndikuyimba koma pang'ono ndi pang'ono through kuphunzitsidwa tinaphunzira ona kuti kutengera zamba za ini yake si zabwino
tikuyenera tiyimbe zamba zathu chifukwa timayika zimapangisa kuti dziko chifukwa ukayang'ana ngati kumalawi kuno mwina ngati kuli dziko limodzi limene lili lodalitsika ndi zamba zambiri ndendi kuno kumalawi utatoyang'ane almost mwina boma lililonse umakapeza chamba china chake pamene kwanza tikutchulako usually umakhala kuti mwina ndi zamba zimakhala zomwezomwezo koma kuno munthu akhomba kuimba ka beni ka ingoma ka malipenga zambirimbiri kuziyika mu nyimbo muchabwinobwino koma zimadzakhala ngati kuti zathu timaziyang'anira pansi kuti koma za ku Nigeria ndi zabwino tisinthetu. Ndimafuna ndinene mawu oti mwina vuto ndikuziyang'anira pansiko ngati naye ndinsena eti kumuzi kwathuku kusanje kulowa shire kuli zamba zabwino kwambiri mokuti ani yake feti mati kirimu ya kunsanje koma nkhani ndikuziyang'anira pansi kunena kuti ndikayimba izizi ndikuoneka ngati nditsalira chifukwa tinene muona mtima ngati pano kwabwera amapiano yeti pano ndi paliponsetu basi ndipo muli pomwepo nkhani zomwezo zoti umati ukayenda ukapita mayiko anzathu olo ku South Africa komweko ukaona kuti nyimbo zimene akuziyika olo anzathu amene amakonda zisangalalo ndi zakwawo konka mapiano yemwe ku Nigeria akakhuta kuyika zako koma ife kunoko zimamizuti takomedwa zathu tazisiya basi ndi amapiano kandi chani za ku Nigeria paliponse nkhani ndi yomwe jandakuza kuna kuti kunoko zinthu zikubwera pang'ono ndi pang'ono koma tisintha tizindikira posachedwa apa chifukwa timaona ngati kuti kuyimba pali ena amene anabadwa kuti awa ndi oyimba ndi pali ena amangokopera kuti ndikuona ngati koyimba amene akusokonezatu mwene koma amene anabadwa kuti awawa ndithu ndi oyimba amatenga zachikhalidwe tikatenga Mang'anje aja kuyika apa ndikuyika kuyimba nyimbo ngati ya gospel ili ya Mang'anje ikhozanso kuchita bwino kwambiri koma pang'ono ndi pang'ono zikusintha ndithu. Pamene tikumaliza program yathu ndikufuna mundiuze nyengo imodzi moyo mwanu imene inali yokoma kwambiri komanso ina imene inali yowawa kwambiri. Chabwino ine nyengo imene ndinaona ti ndi nyengo yabwino yandisangalatsa nthawi imene ndinajambula chimbale changa choyamba 2002 ndinapanga launch 2004 mukudziwa upcoming mene amachitira zinthu zake zimakhala zonse zovuta koma ineyo sizinakhale zovuta ayi ndinali ndi launch yapa mwamba kunabwera anthu ochuluka kunabwera olemekezeka angapo zija zoti ndekhaso ndinkadabwa kuti zakhala bwanji ndi zinayika chimwemwe mu mtima mwanga nthawi imene ndikayikumbukirabe ndimanati koma Mulungu nthawi imene ndiye munandilemekeza koma no nthawi imene inandipweteka ndiyoluza okondedwa anga brother wanga amene amandithandizira kumbali ya zoyimba anachita kuomberedwa ku South Africa so sad komanso kwambiri kumwalira kwa Grace ndinamvanso kuwawa kwambiri mukudziwa anthu mwamba mwakulira limodzi mukukula mumakhala mumachoka nopo kuti mwina ndife anansi chabe chimakhala chibale ndiye ndinamva kuwawa sindinkakhulupirira kuti kodi munthu at that tender age akhozanso kumwalira munthu oti amachita ntchito yokoma chonchi pamaso pa Mulungu akhozanso kuchoka ndinadzaphunzira pa imfa ya iyeyi ndiye ndinamva kuwawa kwambiri ndithu. Ndikupatseni mpata opereka mawu anu omaliza program imeneyo. Chabwino mawu anga omaliza ndifuna ndithokoze choyamba inu pondiyitana komanso ndathokoza Malawi chifukwa cha support imene akundipatsa ndikaziyang'ana ndekha ndi support imene akundipatsa Malawi ndimanena kuti Mulungu ndinu wabwino ineyo ndekha ndikanatha kungoziyimba nyimbo zija ndikuzipereka m'maradio kuimba ndikumamvera kumati kodi ameneni ndani koma Malawi akundipatsa support yoopsa ndiye mawu anga omaliza amene ndinganene ndikukulimbikitsani kuti ineyo muyembekezere zabwino zimene ndizipereke koma zonsezi zitheka chifukwa chokuti iwowaso akutipanga support china ndi mapemphero awo azitipempherera anthufe tikamati oyimba nyimbo za gospel patire tikulalikira silaiki mbusa ndi chimodzimodzi ndeti masowaso mapemphero awo pena pake akationa kuti sizikuchita bwino atilankhule mwachikondi ndife anthu kusintha kulipo tikhoza kusintha chifukwa nthawi zinaso femwich imampangitsa munthu kulowa ka spirit kena kake koma akamatiuza mwachikondi ndife anthu okumva oyimba kwambiri timasintha ndithu.
ndikuthokozeni kwambiri kuti munabwera mpulogalamu imeneyi. Zikomo kwambiri. Tikatero kuti tatsirizanso zonse zimene tinabwera nazo mu programu yathu ya Tikudziweni pano pa Times. Lero timadziwana ndi woyimba nyimbo za uzimu Phalyce Mang'anda. Mukumayika kumambiro cha mumati chane? Daughter of Zion Phalyce Mang'anda. Ine dzina langa ndine Alec Ponje. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo kutsata programu imeneyi ya Tikudziweni. Bye bye.